Hello guys, pini nanglitum pen chethan damji pu alam abang ke lalo, nanglitum kadokave atum ta chinilo lapen ke arjulonglo, pirthe along kopisi hur kecho-i dut ma alamthe abang ke ilitum kadokave atum ta chini lapen ke arjulong. Kopi alamthe ma pulote phang edong. Phang edong nangklanglo pu pen ilitum monit atum kedam kejui sungvik an lapen ke chere nangvik an. Chere nangvik alamthe abang ke lalo, kolotong phang edonglo ne, kolotong monit kemelo ne, ilitum munthi thekthe lapen ke chinine. Chinine alamthe abang ke lalo, phang edonglo pura angmi nangjangham helo lapen ke aso nangtarong relo lapen ke anu nangchonroi relo. Anke kopulo kachiniji, kopulo kamunthi thekji. Ilitum ke thangta chininelo. Lasi phang edong atum henlo pirthe along asoitan kereng ke. Halatum henlo pirthe along asoitan. Athe halatum ke konatsi monit a-ok kecholongji ma, konatsi monit kepathi longji ma. Dei, lason loksi arnivang ta kiri lapen ke. Lason loksi arnivang ta aning kematha. Lapen lason lok pensi kecho atumlo halatum abang ke. Halahai amonit hingno atum pen kechepajok nangji abang ke, ilitum abang ke akenangsot. Kechere nangji lapen kematha nangji abang ke, ilitum kadokave atum ta emethang si chechini. Lapen ne kopi akam si keklem si kemeji ma, lapen ne kopi kamatha si kemeji ma puke ilitum methang masi chechini. Hala bang kematha, bang atum, hala bang atum ke ili kematha aning ke nangchinidundelo. Lasi lahai monit hingno atum pen kechepajok nangji abang ke ilitum abang ke akenangsot. Ako ison thu alam abang ke lalo, phang edong atum ta non ke chepereset. Chepereset alamthe abang ke lalo, sarnung klongkleng sitame ba arlong sitame humpo, hem asarnung varderderpo. Ke ilitum ta matha tahai, ba kopi arkilo, ba kopi kopusonlo dei. Ajo apor, ajo apor hong nangbarpo, laso hong nangkebar unchir ahutsi hala phang edong atum abang ke ilitum aphan nang-etekji. Lasi hem along kopine pina arki le do pusitame nanglitum hong bardetri lapen. Athe laso hong kebardun un ahutsi kopine pina adovai nangpidet pulote ilitum ke thang upai ta avelo. Ili ke monit chot, monit ajakong chot, halatum ke monit ajakong pen soitan ajakong ke pangvui. Kopulo kehaidun unji, kopulo kachesongdun unji. Lasi la ajo me kejang damde aphrang sitame hedi hem hong along chiklan pen et le palong arum kadokave chiklan et pen le bedam sita bedam nangji lapen ke mek sita jang nangji. Lasi lahai pen akesung pen chepajok nangji abang ke ilitum abang ke lahai pen anvet. Athe ili ke monit chot iphrang kopi tongphoji ne, lapen iphrang kopi akesung tong chetongji ne, ilitum ke thangta chipu thekthe, lapen thangta chimunthi thekthe. Lasi lalo lahai akesung pen kechepajok nangji abang ke ilitum abang ke akenangsot. Lasi neli keningje chok damdedet ba le damdedet pusitame nanglitum nangthan nangpakeng ponpo pusi kadokave atum aphan ta ningthe ponlo. Pen ke channel sitame nanglitum nang subscribe ponpo pusi ningthe ponlo. To tangte pini alam arjan abang ke la-an chethan pen le ingpon nang, mo next video abang le ako puthot chingki chethan nangthu nang lapu non abang ke dome thakme, kardom.